Hey, la nueva señora, la madre, en su que se vio, una hita, la mamá, y más si tenía un sol. Y es muy nicho de esto y todo bello. Mira lo que es que bello. Bueno, no me lo pongo, te sos niña, te no me lo pongo, no te caro que yo no te. Yo puedo ir, no te caro. O que mañana está, pero como, ya. Que la cuestión. O que mañana está. Esa es la que la acá. Ya, sorry. Si es muy triste, va a ser la alarma. Esto va a ser. Es más pequeña que vamos a la alarma. Esta más. Ellos no te dejan, es la biblioteca, ¿viste? Me da si me dejan, acá me ellos no. Ya. Venga, va a dar si me dejan, le loca. Coge que se ellos no. Mae, que caso, yo he visto tener acá y medio foto. Acá les necesito yo. Malo están kuike vanemat, kuike uemat eurta. Se on brale ku kuike vanam, lima. Sukanam. Niin se on vaikka halvimaa. No ku... No vaatakin. Siinä no ku... Sä käät viisimaa. Aga jah , see on kõige halvem ilma . aga nagu on veel kõige halvemaid ilmasi . püsin mõjutu selle . ei tea , kas niiviisi . nii . Ma ei teagi . ma olen pausil . järgmine lima , vaatan , järgmine lima on horror . mul on see natuke halb , kuigi see oli enne väga hea , nii et ma ostan selle uue . üks asi , ma panin soodat , sest see ei kleepu , aga nagu see ei muuda midagi . aga see halb asi . ma jätsin selle ükskord lihtsalt siia laua peale kuivama selle kogemata  ja sellepärast nagu te seda ootused või see reaalsus on ju , seal oli see veel väga hea . aga ma ei tea , see on päris hea . see on hästi pehme . kuigi siia tuleb väga kiiresti augud . jah . ja ma lähen täna võib-olla sõbra juurde . mu sõbra venna , ma ei saa nii palju , ma väikse hetke saab kolmandat . okei , lähme videoga igatahes . ma ei meeldi see , et see toob kohe augud ja siit toob mõnikord putukad ära . nii et , ja ma annan hinda ka ikkagi ju . sellele tuleb siukene hinnaadress ka . nii , sellele tuleb siukene hinne nagu viiest või ? ei , teeme , okei , teeme viis , viiest  kuni üheni , null hakkab panna , üles kuni nullini , siis sellele tuleb . üks , tegelikult võib isegi kaks , see on nagu , seda saab nii teha , nii et kaks ikkagi . kuigi see on õline , nii et ikkagi kaks jah . sellele horrorile tuleb 4 punkti , sellepärast et ma ise rikkusin selle ära  kui see tegelikult see oleks 15 aastat , ma tegin ühe video , kus ma näitasin seda , siis see oli veel väga hea , sest ma selle alles sain . ja loomulikult , kui sa saad , siis loomulikult . jah . ma ei mäleta , kas ma tegin eraldi ilma video ka või . ma ei mäletagi , mul on nii palju
Un vähän vitosi vielä. Okei. Okay. Ja se taas. Järkminen lima on sinne sen tekot yppisellä pisikkä. Se pystyy muille ihan ihan niinku paremmat kohta kun pannaan. Aga se on väkka halli. Olette te valmis. Se olikin se lima, mitä mä en mene kortin näytänyt. Se on lihtsalt niin halb. Se kuivas ära, näed, see on juba tükid viskab natuke siis. See on nagu, see on ära kuivan. Kuigi ma ei ole seda välja jätnud, aga ma ei tea, mis seda juhtus. Ma peaks see lima kunagi ära ka viskama. Nii, et... Võtame siis järgmise lima. Nii, järgmine lima on siis sõgane. Hammaste ära hakkab blablabla tegema. See on väga halb lima. Sellele ostin hinde panna juba. Null. Enda reaalselt nii halb lima. Vaadake selline. Kui näete siis nagu selline liisub. See on märg lima. Appi. Muidu see on väga hea lima, aga see on märg. Ja see teeb mu laua limaseks. Nii et. See on nii rõõve, nii rõõve. Väga rõõve. Ma kohan pärast üle mitu lima mulle üldse, see on kokku... Fui, see on nagu see tigu lima. See on väga halb. Nagu, mitte väga halb, sest see on märg, sellepärast on. Muidu see lõnab väga hästi. Selle shaving screami selle. Ja niimoodi. Ühte kahte lima ma ei näita sellepärast, et nii ma tegelikult kavatsin ära visata. Nagu reaalselt ja sest ma tahan siis nagu või isegi kolm, aga ma näitan ikkagi tegelikult, siis ma näitan, et ma isegi nagu nii ära. Sellele tuleb hindeks nii märg, et ma pühin oma pükstesse. Sellele tuleb sõgene hinne nagu see on tegelikult hea, nii et kaneli, sest see on hea olnud, et see on märg. See on sellepärast halb, et see tegelikult on kahta moodi sellepärast, et see oli enne hea. Sellepärast must on tükse horror on suukse kallase. Ja siis ma see neid võrreldi. Aga nüüd ma seda on. Aga ma ei võta putukat, et ma võtan putukat. Ma saan siis ikka putukat võtta, mida siin sisse. Aga lähme siis edasi. Nii, järgmine lima on siis siin, siis siin. Selle iskanemest on juba ära kuivanud. Ja see tuleb siin pole väga midagi näidata, siis on juba ära kuivanud. Mul ei ole väga palju limasi, aga nagu... Mul on halvad limad, et... Ma olen siin väga halvad limad, siis on... Mul on midagi pärast laua veel PVA ja sooda. Kus ma tegin ükskord lima. See oli mitu... Ei, üks nädal tagasi üht. Ma ei mäleta. Ei, praegu... Upsi. Sellele ma annan nii indeks. Ei, üks pigem ikki. See on sinine värvi, see on väga ilus. Tegin selle tumeda värviga. Tegin üks värviga. Kas mis ikka eladaks, nii et see oli alguses väga hea lima. Vahepeal oli märg, sellepärast, et mul on siin sees üks märg lima. Nii järgmine tuleb siis kohe. Nii järgmine lima on siis jõgane. Selle üllatus ma olen sees. Nii, see on väga hea. Kuigi see on märg, aga nagu õnneks see on jõgane... Märg, aga ta on nagu hea märg. Nii et sellele tuleb... See pole praegu ühtegi viite tulnud, on ju? Nii, väga tore ju. Sellele tuleb 5 miinus, sellepärast, et see... Mis vaata tarvasi? See tuleb nagu 5 miinus. 5 miinus.
pica vino seco. Pica en pica vino seco. Pica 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 vino seco. Mucho es una paja lima. Järg oota, vabandust, vale, ma. Järgmine lima on ma hakkasin praegu seda näitama. Ma pärast näitan. Okei, järgmine on siis siin sees, kus on sinine lima. Selle ma kavatsen ära visata. Ja selle kuivatasin, sest siin on paper sees, sest ma kuivatasin seda ja nüüd see on nagu selline setsugine tükk. Nii et see on väga halma. Selle ma annan ka nulpunkt, sest on nii halma. Ma olen enam seda näidata. Ma olen ära, et üks ei vahele. Wow. Wow. Okay, no, vaadake. Okei, okay, järgmine lima on siis sugene. Venite, võtake hästi. Aga nagu kus ta aeglased venitada. Seda võib väga kiiresti katki minna. Ja ka poolt katki minema. Kelle kohe katki, kohe läheb katki. Näeda. See nagu minib pidevikult, et pikaks, aga see on väga hea ilma, sest see on tehtud... Ja lillad. See on üks halb ilma, mida ma viskan kõrre. No, see ei ole halb ilma, aga praegu. Kõige parem ei ole. Tegelikult on küll väga hea. See on tehtud sellest perpollist. Mu ema kostab perpolli. Mis ma saan teha? See on sukkena selle ma viskan kohe kindlasti ära. See on kuivanud. Sellega ei saa mitte midagi teha. Ja veel üks asja on märk. Sellele, kas ma andsin tulle eelmisele enda? Ja ma annan selle nulli selle eelmisele. Aga sellele ma annan 5+. Väga hea nime tegelikult. Nii, siis sellele tuleb jälle nulli. See ei lähe kinni. Aga te võin ainult siis... Mis ma juhetan? Okei, ma siis mõtlen, et ma lõpetan sellepärast, et ma loodan, et teile see video meeldis, need olid siis ma kõik nii limanud oma vanad ja siia. Kaja panen teile siia. Vanad ja sinna lähevad uued. Ma pärast näitan, kuidas see asja käib. Minu kõik mu vanad limad siis need. Kõik mu uuemad limad. Nii, ma lootan teile meeldis see video, kindlasti likeige ja subscribeige mu kanalit, see on vist seal poolt, sest see pool ei saa alla, sest ma vastan juba sinna alla punasele nupule, ehk subscribe nupule, eesti keeles muidugi teli nup. Teile lõpp, aga tšau!